Yuse atsa Yohan shati 9. Ihsanü khüdulanü aching tsü khi wükhanglang yukheh khüdu linung e, ta ihnü arüh anyütu khinung. 15 la ta thranü lile. Hütsüde Farisirünü nyitsarüba te tsü abinü khütapü ngucho ko tsingdhingcho. Abinü arüh te yocho. Abinü inütse la lishe münyikehjücho. Ihnü iromi mübicho, ihnü iromi mübicho ko ihnü ade ngunung kore. Nyitsarübanü lalingcho, abi amünyi nyitsarü amah ihnü mümüdhe. Ihnü lango tu müdhele, ihnü tocho, ade ihnü ngure. Ihnü tocho, ade ihnü ngure. Tsingrangba yu khicho ko yuchicho la Tsingrangbanü müwajüng. Hila chakeh konü ihsanü nü torü khüdu abi Tsingrangba te tsakehta shirüba abi nü tocho la akyangba ngucho yo yukheh hila Yuse atsa Yohan shati 9 khüdulanü aching khicho wüde ihsanü ngunung e. Hiba nyitsarüba tsü abi asuro denü nü tocho e dare. Abi tsü suroba akang linü tsenü wüde mah ta asuro denü nü tonü surocho. Ko hiba nü tonü suroba khanglang nyümong khüdu abi nengdang tsatsa müngu atsa ngukonü Jisu Khrista tsakehta shirücho ihsanü azengtacho kunü tsitsanü ngure. Khrista shirücho. Hütsüba abi Khrista shirüba Jisu Khrista-nü abi nü tonü liba tsü abinü khangdruchicho kyangchicho. Hütsüba akyangba nguba abi akang la, akünyang amüla la, abi khümüdeo Tsingrangba nengsenü abi akang liro thsaba bekhyah la. Farisi ko Sadusirünü hiba nü tonü liba nyitsarü threzaba tsü ngucho, abi te shirütacho, ko abi te tsingdhingcho, ko abi te yode, nü sünü kyangchicho, konü yode, abinü Jisu Khrista-nü ih kyangchicho e. Ihnü tonü liba, abinü ih kyangchicho e konü yode. Hiba Farisi ko Sadusirünü Tsingrangba khyang anengse cho künyangnung müli. Abinü alaa atsingdhingba licho. Hiba threzaba tsü noro konü khütaba kyangchicho, sünü kyangchicho, khode kyangchicho, tuepü kyangchicho, nü tu surola lide kyangchicho. Question after another, one after another question tsü tsingdhing müsucho. Arühnü hiba tsingdhingba tsü Jisu Khrista nyümnung ko abi khyang taichanung mülangchanung nengdang hiba threzaba, hiba azaba te tsü tsingdhing müsucho. Ta hiba azabanü yocho. Hila khünü tsitsa yole, ihnü tocho ta ihnü ade ngure konü. Ihnü tusü mümüdhe. Abi amünyiro mürünang ihnü mümüdhe. Ta ihnü khüdu müdhele, I know one thing. Ihnü khüdu müdhele, ko hütsü tsü ihnü tocho e. Asuro denü ihnü tocho e, ta ihnü ade ngure konü. Hiba nü tobanü Farisi ko Sadusirü te hütsüba tsü alalingba yukitaba ihsanü lalingtaba ihsanü hiba azengtacho kunü ngure. Jisu Khrista-nü hiba nü tonü liba azaba tsü shirü konü, tsakeh shirünü, abi khyang tsü kyangchicho. Ko ihsanü azengtacho, Matthew, Mark, Luke, John, alaa tsü yusi atsa waka müyala ihsanü khode thinü. Jisu Khrista te adrongnü tsakehtacho. Adrong akyangba ngucho. Jingjarü nütorü adrong kyangchicho. Tsalirü adrong kyangchicho. Hütsüba akyangba la ihsanü khode thinü. Khürü te Khrista-nü nü kyangpehko konü penü ashulanü yocho. Arüh akyangba ngucho. Khürü te wükonü Jisu Khrista-nü thapükonü, "I am willing." Ihnü longpire. Ihnü lümnü lile Hütsüekonü Khrista-nü thabonü arüh khyang khyang yocho. Asülanü kangliroba de, ade surong Lazarus konü abinü pe yuva ashinü zütenü asülanü kanglirosohcho. Lang papa adrong Khrista-nü, Jisu Khrista-nü kyangjücho ihsanü azengtacho la khütang tsitsanü lile. Ta hiba azengtacho Yohan shati 9 la tsü khütang abi nengdang hi unique khüdu akyangba hi sü. Ko hütsüba akyangba chüba tsü Jisu Khrista-nü penü ihnü nü kyangjüre ko sü müyo. Jisu Khrista-nü ihnü lümnü lile ade nü tsü khangdrong ko sü müyo. Jisu Khrista-nü nü shemüsung konü sü müyo. Ta Khrista-nü hila tsü Jisu Khrista-nü abi te rokonü alih abinü thimüsukonü alih, the task, mat. Hütsüla abinü hirokonü müjünü müpikonü abi nü tsüla tsü Khrista-nü anyüdingla tsü hikehjü shürbare azengtacho la yoba tsü. Hütsüba nü tsüla hütsüba tsü hikehjükonü Jisu Khrista-nü abi te yocho wüng Siloam la tsü wükonü nünü kihnü thsato konü Jisu Khrista-nü yocho. Hütsüba nünü wükonü hiba nü tsüla abinü alih yoba jükonü yojükonü wükonü Siloam la tsü wükonü abinü hütsüba alih kihla tsü wükonü pachehkonü abi romi tsü pachehnü müyanungbai. Ko abi te tsü hiba yocho. Hiba nütobanü, nütorü tsü khütaba abi wüko thsanung. Ihsanü lümtingde kümüdeo abi tsü rachinü müwüko thsanung, ta abi müyangrü, abi langnürü khüdu liko thsanung mara. Azengtacho la tsitsanü thranü mühle. Ta ihsanü longtire, hütsüro du tsü abi atrorü khüdu liko thsanung. Hiba nütobanü wükonü abinü hütsüba Siloam la tsü kihnü pachehkonü müyade abi nü khangtucho ihsanü azengtacho kunü ngure. Khanglang Khrista-nü tuekonü abinü alih müyajücho nü tsüla. Ihsanü lümtingde Khrista-nü abinü thabakonü, kihnü thabakonü, ihnü nü Jisu nenglanü, ihnü nü Tsingrangba au Tsingrang nenglanü, ihnü anü tsü khangdrong konü mii yuzeng mii chasheko khali. Khrista-nü alihnü abi nü tsüla müyajüchonü abi nü tsü khangdrongnungba yuzeng chacho ihsanü ngure. Khode libo shitila ihsanü thingnü. Libo shitila Tsingrangba-nü neng ko alih thride, kanglungrü apüm thride abinü yunü thricho. Let there be light, atsingse ling. Kanglungrü singdong lidrong hiri chürong. Chonu chihi chürong. Hiri apüm tsü Tsingrangba-nü abinü penü thrichore. Abi yuva khunü, hütsü tsangde thribecho, hütsü chürongde thribecho, hiri limih atsa atsa hiri apüm tsü Tsingrangba-nü abi yuva khunü thricho. Ta hiri apüm thrikonü, Tsingrangba-nü achangka la nü ko ih thride la abinü yunü mah, ta kihnü thrichore. Abinü alih mülung lanü khehchehkonü abinü, abi kyonü alih mülungnü thricho mara. Abinü nü tsü aha ape apüm külüpnü, ihsa afüla ayungla liba organs apüm abinü külüpkonü, abinü thrikonü, tsü tsü thriba abi Tsingrangba rü sakhi abinü müyochichore. Hütsüba sakhi müyochide nyitsarü hi alih mülung khüdu licho. Ta Tsingrangba rü sakhi müyochide hütsüba alih mülung tsü akang life kang bichore. Ko hütsüba sakhinü chünye nü ko ih akang lire. Tsingrangba rü sakhi ihsa chah lile. Ko hütsüba sakhi müyochaba tsünü nü ko ih chünye akang lire. Khode Tsingrangba-nü hütsüba sakhi tsü hi ihsa tenü hi müchiro, ihsa hiba limih la thalinü alih mülung du kang pinung. Hütsüro du tsü hiba azengtacho la Khrista-nü alih khyamüsekonü alih hirokonü abi nü tsüla yocho. Tunüo hiba nyitsarü tsü abi suroba khanglang münümchoba, suroba khanglang abi chalo hilo thsachoba mah. Ta abi atwa milanü lidenü, hütsüba surodenü abi hütsüba müchim müchimnü surocho khüdu thsacho. Tsingrangba-nü Khrista-nü Farisi Sadusirü yutsirü tenü yonyüba tsü, nührü chünye ko akang liba hi Tsingrangba rü sakhinü hiba alih mülungnü külüpchoba nunü. Hütsüekonü Tsingrangba-nü yutsirüti te Jisu Khrista chah, chi chah liba yutsirüti, chünye nü ko ih chah liba yutsirüti, aronung la Khrista adikehbo thali müro dashi liba yutsirüti te, Khrista-nü yonyüba tsü, ihsa alih mülungnü külüpcho, thricho. Ko hütsüba, alih mülungnü thriba, müchim müchim la tsü alih hiro konü alihnü yochicho, ko hütsütade, abi arüh khode tsütocho, arüh nütse khangtrucho ro du tsü. Ihsa akang hi alih mülungnü thricho. Ko hiba alih mülungnü thriba adas. Hiba hila tsü Tsingrangba rü sakhi lichonü chünye nü ko ih akang linü chotare. Ko hiba tsingtsang amüsa tsingtsang la yakonü Tsingrangba yu khüdu chünye chomüchiba tsü Tsingrangba rü sakhi lanü chomüchirübai. Hütsüro du tsü hiba, nütoba khyang sü, hütsüba khode alih mülung tsü müdhe yochicho abi chah. Ko hütsüde tsüto bede abi nü khangtrucho. Hiba alih la akang lile, there is a life. Alih mülung alih hila akang lile. Ko hiba alih la akang liba tsü, lang anyüh, lang khüdu akang tsü, abinü thricho, Tsingrangba rü sakhi miyocho, akang, chünye akang linung, hütsüba tsü a life, nyitsarü akang, life khüdu lile. A second life tsü ihsanü khode thinü, alih la tsü akang lile, nünü, nü yo chishiso, singsi rosi khütoi alih la nünü khyam, akang liba singsi atse khüdu thsakhangla, hütsüba singsi atse tsü, abi bekhyah khüdu la, hütsüba tsü anuchinü, asisinü, ihsa hütsüla tsunung. Hiba alih la tsü akang lile. Ihsa Tsingrangba-nü thriba, sakhi likonü akang liba khüdu chünye. Alih la tsü akang lile singsi khode nünü hütsüla khyamnü asi khode, atse khode khyamnü hütsüla tsünü akang chüronung. Ko hütsüba chüroba singdong lidong. Rangwa tsuba yungba chürobanü hütsüla ihsa lanü tsunü ihsa khyang akang chüre. It's a life. Hütsünü Tsingrangba-nü yoba tsü, hiba alih la akang lile, hiba alih ihnü thricho, ko nüsü alih mülung du lile no. Ihsa akang liba tsü khütoi shah linung. Ihsa Tsingrangba-nü akang yoba jüba tsü khütoi shah linung tue ko nü ko ih. Ihsa lipi, ihsa müdhecho la ihsa tambi ko linung rü. Tsingrangba-nü akang akhi kyo chah jüba akang la tsü. Hütsüba akang la tsü Tsingrangba müdhe konü. Tsingrangba tsaptsi konü. Tsingrangba chah raki konü, abi chah thingki konü akang lisoh nyüchoba re. Ko hütsüba tsü hi azengtacho khunü ihsa te chomüchire. Amüi chinirüti. Nyümong khüdu ih threzade kang sangreo bekhulang thsanung thsai. 30 years bekhulang thsanung thsai. Azade, threzade. India lang khide train lanü luyade. Hütsüba bekhyah tsü mobile phone mühle. Tusü mühle. Landline liba bekhyah e. Delhi lanü Brahmaputra Mail lanü irole ihsa mülie. Threzarü khüdu Assam lanü Jorhat lanü abi tsü Jawaharlal Nehru University la B.Com khire. Final year. Final year khiyacho. Abi tsü chuti longrüba. Ije train la hila la abi B.Com hila side window la tsü ije ting set i amung thriba, abi aching thriba. Ije nyümong anyüh asang ije tsü chotanü lungba bekhyah. Abinü ite tsingdhingrü, ih theology khire, ih B.Th khire, konü ije tsü tsingdhing tsü. Abinü tuo theology tsü. Ije chotanü rocho, abinü atukwa khüdula abinü yocho ite. Ihsa tsü we should worship our motherland. Ihsa limih hi, motherland, ihsa worship thsanungba tsütale ko yocho. Ihnü abi te tsingdhingcho. Tu thsachonü motherland tsü worship thsanung de abinü yocho. Hiba motherland hi khunü ihsa khyang akang chüre, a life giving. Hila chichibanü, ihsa singsi rosi apüm chichinung, ko hütsülanü mahanung, hütsülanü khyapko ihsa tsunung, ihsa khyang akang chüre, a life, akang khüdu chüre. Hütsüekonü, hiba motherland hi tsü ihsanü worship thsanung tsütale ko ihnü worship thsare konü abinü ite yocho. Hitade ihnü abi te yocho. I respect my motherland. Ihnü iyo motherland, limih hi tsü, alih hi tsü, ihnü respect thsare. But I don't worship my motherland. I worship the creator of my motherland. Hiba motherland thriba, thribong Tsingrang khyang ila abi müpüre, ta ila mümüpüre. Ihnü abi khyang chiring chanung, ta ila akang Tsingrang. Hiba motherland thribong te ihnü ila abi mübünung ko yode. He was shocked. Abinü yocho kang, hütsüba thribung tsü so, konü yode. That's where we started our conversation. Hütsülanü ihrü tikehnü, ihnü Tsingrangba yusi atsa abi te soponung tikehcho. Nyümong anyüta shi soporo konü abinü ite yocho, "Do you have a Bible?" Ihnü yocho, "Yes, I have a Bible." Iyo Bible ihnü abi khyang khyücheh konü jücho. Kümüde abi chenge tsüba tu surora lirnü. Ta kang sare bekulang, ihnü abi te chodaba tsü ihnü münüchehre. Ihnü münüchehre. Amüi jünirüti, hiba lih hi Tsingrangba-nü thricho. Hiba lih la ihsa thrikonü ihsa akang linung nengdang thricho. Ko hiba ihsa nyitsarü akang nü ko chünye ihsa akang liba tsü sü alih mülung tue. Hütsüekonü hiba alih mülung la tsü ihsa Tsingrangba-nü bekhyah anai khüdu nengdang ihsa yohpüchonung. Ihsanü Tsingrangba, ihsa thribung Tsingrangba müdhenü tsüpsikonü ihsa akang linü wünung. Hiba akang hi tsü Tsingrangba-nü khode khümüipehnung ihsanü mümüdhe. Hütsüba shang khüdu, bekhyah khüdu, ihsa shang khüdu la ihsa lirnung, ihsanü tsü lümkehnung. Hütsüba alih mülung tsü, alih tsü abinü atsila yohpükonü abinü yocho. Siloam la tsü wükonü hütsüba pool, hütsüba kikong la tsü wükonü abi te tsütong ko yocho. Hiba Siloam ate tsü tuo, Ibri yunü Shilak konü tsire. Hila yoba tsü Ibri nü Shilak. Ate tsü hila yoba tsü müdhecho, sent. Ko hiba Siloam ate tsü tsü ihsanü khode arüh meaning anyüh sang lile ko khüdu tsü sü akang kinatong konü mii tsire. Hütsüba Siloam yongkhi tsü, hütsüba yo kikong tsü pool ba tsü akang kinatong konü Israelrünü sü, Judarünü sü, hütsüba tsü kihchinü liba kinatong khüdu thsacho. Ko hütsüba akang kinatong müdhecheba la tsü wükonü abi te tsü tsütong konü yochoba re. Tsingrangba-nü alih hila nü tsila yokonü hütsüba akang kinatong yang abi müdhechechore. Müdhechekonü hütsüba akang kinatong kih poyaba kih liba hütsüba kih la tsü abi kih phachehnü abi romi müyo bete du abinü tsü khangtrucho. Amüi jünirüti, hila Tsingrangba-nü nü ko ih abi kyocho la thriko, alih mülungnü thriko. Tsingrangba rü sakhi lile. Ta Khrista yo hila ate tsü spiritual meaning ihsanü khode thinü. Tsingrangba rü Khrista anü tase. Tsingrangba rü Khrista shanü nü ko ih mütsüto bekhangla. Ihsa nü tsü anü hi tsü ihsa nü anü la nü tsü khode sü mükangtruchehnung. Hiba nü toba tsü abi alih mülung la, hila alih la tsü nü tsünü tsü yochoko khali. Abinü mütsüto tashi abi nü tsü mükangtruchoro du tsü. Tsingrangba rü anü amüsanü, ihsa akang, ihsa kukhi la, hütsübanü müchingcha tashi. Hütsünü mütsüto tashi, Khrista yo shanü nü akang ih akang la, Khrista shanü ihsa münyi mütsüto tashi. Ihsanü anü nü tsü mükangtruchehnung. Amüi jünirüti. Yutsirü adrong Tsingrangba-nü abi kyo la thrikonü abi mübürü khali. Tsingrangba rü mübürü khali anü nü tsü achi mükangtruchehkonü Tsingrangba mübüba kukhi adrong likhang le. Amüi jünirüti, ihsanü revival bekhyah mükhu kyorore. Tsingrangba yusi atsa ihsanü bekhyah mükhu amübü kula rokonü Tsingrangba yusi nyichore. Amüi jünirüti, mütozah nyümong mükhu, nü akang la, nü kukhi la, shutsa la, anü la, bekhu mütsichehko khürü lirü mah-o. Yutsi la bekhu mütsichehba khürü lirü mah-o. Lili la ihsa kuthsi nengdang thsanung, nguchi nguya nengdang thsanung, nünü tu atu mütonung, mümüdhekonü, tato nyinyi phamüling thsanü kukhi ko akang khürü lirü mah-o. Amüi jünirüti, Tsingrangba rü anü tase zinü nü kukhi la, hütsüba tsü thado sonyele. Tsingrangba-nü ihsa khyang müdhechehkore. Hütsüba kihkha, akang kinatong la ihsa kukhi ko akang. Anü shutsa lili apüm nengdang bekhu mütsicheh münguchehba nü, nü rümrümnü, thrümthrüm mümanü kukhi ko akang lirü mah-o yutsiba la. Rong, hütsüba kinatong la. Hütsüba akang kinatong la. Khrista-nü yocho ih akang kih. I'm the living water. Hütsüba akang kinatong la hütsüba kihnü ihsa tsüto pehnung. Khode nü akang la ih akang la tsünü tsüto pehro. Hütsütade nü nü tsü, anü nü tsü thsanung sü kohle, anü la thsanung sü kohle, lili la thsanung sü kohle, kuthsi la thsanung sü kohle. Lüpcho la Tsingrangba rü akyangba, Tsingrangba rü amüwanung, nü tsü khangtu ihsa kukhi akang künyangnü tsünü wünung tsü, khairo alo nyüpnung ko akünyangnung. Hütsüekonü amüi jünirüti rong ihsanü hütsüba akang kinatong Khrista chahnü nguba, Khrista chahnü roba, hütsüba kinadong la nü ko ih tsü thsatobenung. Hütsüde ihsa akyangba ko amüwanung nguchinung, khürü along yapnung ko akünyangnung. Farisirünü hila yocho, hiba nyitsarübanü lalingcho, abi amünyirü nyitsarü thsae. He's a sinner, amünyirü. Ko khütaba amünyirü khüdunü hita nguchicho abi amünyire. Jisu Khrista ba tsü amünyirü. Jisu Khrista ba tsü du mülangjürüba. Nü tsü khangtruba anengse jünungba müli. Jisu Khrista ba tsü mülangjüchore. Ko amünyire konü khichicho ihsanü ngure. Hila ihsanü khode thinü Farisi Sadusirünü amünyirü khichicho. Ta hiba nyitsarünü yocho. Hiba nyitsarünü, I don't know. But one thing I know, I was blind, now I can see. Ihnü tocho ta ihnü ade ngure. Ihnü mümüdhe, abi amünyiro, abi tu nyitsarünü, abi amünyiro mara ihnü mümüdhe. Ta ihnü tocho, ta ihnü ade ngure konü, hiba nü tobanü yuzi thsacho. Hütsüde hiba nü tobanü khode yuzi thsacho. Abinü Jisu Khrista tsü parü sütinü Farisi Sadusi langnürünü nyümre ko konü abi hütsüla tronü rinü abinü tsü Khrista khyang münyüm. Ta abinü khütang zinü lalingcho. Farisi Sadusirünü khütang zinü abi te ronung, ronü nyümnü abi te tsakidar baire. Hiba nyitsarü atrah aring abinü trako thsanung mara. Ta abinü hila ihsa irinü trako thsanung ta hiba threzabanü la mütrah. Ta abinü cho. Ihnü tusü mümüdhe. Ta ihnü khüdu müdhele. Ihnü tocho. Ta ihnü ade ngure. Konü abinü yuzi thsacho. Nyitsarü adrongnü, chünye shang ko chünye limih la ihsanü khode thingnü. Khode Tsingrangbanü ihsa kukhi akang müwajücho. Tsingrangbanü khode ihsa lili la nü khangtujücho. Khode Tsingrangbanü ihsa lili anbü nü tsü khangtujücho. Adrongbi ihsanü hütsü khangtu konü kukhi akang tsainü lide, linü wüde. Adrongbi ihsanü Tsingrangba khyang anengse jünung müli. Oh, ihnü tusü mümüdhenü. Tsingrangbanü ih hiba ayurü surola lichoba. Ih tusü mümüdheba lichoba. Ih tusü münguba, ih tu mütsa lichoba. Tsingrangbanü ih khyang hiba pümjila jücho mara. Tsingrangbanü ih khyang müwajücho mara. Tsingrangba yo yuzi thsanung müli. Olda Tsingrangba khyang nyümba yutsirüti adrong chünye hiba limih la mütore. Amüi jünirüti, abinü khütoi sü Farisi Sadusinü zinü ronü abi te tsake nyesüla. Abinü mütrah müri müsha ta abinü yocho, ihnü tusü mümüdhe, ta ihnü khülang khüdu müdhele, I know one thing. Ihnü tochoe, ko ihnü ade ngure, konü yocho. Amüi jünirüti, hiba nyitsarünü Tsingrangba Jisu Khrista nengdang khümkhümnü abinü yuzi thsacho. Nü chünyelang Tsingrangbanü nü kukhi nü akang hita shi müwajükonü, hiba pümji hiba surola yobajükonü, Tsingrangba khyang ning müsecheh khanglang, Tsingrangbanü müwajüba, Tsingrangbanü khümchoba tsü, amüi jünirüti, nü nengdang ko ih nengdang, amüwanung du mah konü aho hakang benung mara. Hiba nyitsarünü la, ihnü tusü mümüdhe, ihnü Tsingrangbanü, ihnü tochoe, konü yocho. Adrongnü nguchi atsa nguchiba, riwüsohba nguchi nengdang, nguchi atsa nguchinung nengdang, ihsanü müngubere. Parünü nguchi atsa nguchi khala, sünü ito tsü abi lita sochang, abi ito ko tsü chocho. Ihsanü adrongbi, parü nguchi atsa nguchicho tsü, ihsanü cha charere. Abi, hütsüba suro mütochonü abinü amüba tsü chochore. Abi chünye tsüba suro mütochonü adila ashibong rorere. Ihsa nyitsarü lümlong tsü, ihsa tsü judgmental. Parü khyang cha chanung du ihsa tsü adrongbi Farisi ko Sadusi kyonü yutsirüti adrong likhang mara. Farisi Sadusirü tsünü arüh tsü amüdherü, langnürü, yutsirü atsa-i konü arühnü khichinü, müyurünü khichinü lichobare. Hütsü kyonü chünye suro limih adrong la. Parünü nguchi atsa nguchiba, riwüsohba nguchi thsanung sü kohle, parü khyang achomang amüi nguchi thsanung sü kohle. O Tsingrangba khyang alaa khüku tsü jükonü, abi mübüba thsanung sü kohle. Lang baba, adrong ihsanü khode ihsa kukhi ko akang khüku tsü jünü. Adrongbi, Tsingrangba khyang anengse jünung müli, arüh kukhi arüh akang dhingkonü, Tsingrangba khyang anengse jükonü, dangkhidangnang la alaa thsüde thsanung müli, adrongbi Farisi Sadusi rodu tsü, cha sarübare, khüta ko hitacho rü, khüta ba hitacho, abi tue ko etsü nguchicho. Adrongbi cha sarübare. Amüi jünirüti, nühnü ko ihnü khode, parü atsa, parü bekhu tside, nühnü anengse jünü, arüh khyang anengse jünü, dangkhidangnang jükhanglang, nü nengdang ko ih nengdang khürü amüwanung khüdu thsanung. Ta nühnü khode parü nguchi atsa nguchiba la, parü nohlüm khyaba la, parü bekhu tsiba la, nühnü khode arüh tsü khiza khitsinü arüh yo cha thsa wükhanglang, nü ko ih tsü Farisi du kangpehnung, Farisi Sadusi du kangpehnung. Hütsüeko amüi jünirüti, ihsa yutsiba la, hi ihsanü lümkehnung. Ta hila abinü yocho du tsü, ihnü tusü mümüdhe. Ta ihnü khüdu müdhele. Khrista-nü ih khyang jücho. Hütsüeko amüi jünirüti, Tsingrangba-nü ihsa amünyi yurü khüdu licho lanü, Khrista-nü nü ko ih lichi ichonung. Rong, ihsa la, parü nengdang, parü yo cha thsaba, parü yo dhingkonü, parü mütsa münyaba, mütsanung, ta atsa nguchinung la ihsa mükapnung. Atsa nguchinung la bekhu wünung. Ko Tsingrangba-nü nü khyang kyangjüchoba, nü khyang müwajüchoba, hiba pümji la nü yoba jücho nengdang, Tsingrangba khyang anengse jünung. Ko yonung Tsingrangba, ih tusü mümüdhe, ih tu mürü khüdu akang lichoba, Tsingrangba nühnü ih khyang hiba pümji la, Tsingrangba nühnü ih khyang hiba amüwanung la nühnü ih khyang müwajüko. I just know one thing, the Lord has blessed me. Abinü ih khyang müwajüko, Tsingrangba-nü ih khyang kyangjüko, Tsingrangba-nü ih khyang lang khangdujüko, hütsüba anengse la ihsa yutsirüti kukhi ko akang liwünung. Amüi jünirüti, rong, ihsa alih mülung khüdunü tu ihsa külüpchonung. Nyümong khüdunü ko ih alih mülung du kangpehnungnung. Ihsa tsü, hütsüba, anyicheh la, yutsi la, ihsa akang ko kukhi liwünung. Hiba Tsingrangba yu hi khunü chehchore. Yutsirüti apüm kukhiti akangti la, hiba Tsingrangba yu hi, hinü ihsa kukhi la, akang anmücha khüdu thsasohkonü, Tsingrangba ih alih mülung khüdu thsachoe, ta chünye lang nühnü ih khyang müwajüko. Nü yo sakhi hi lide, ihnü nü nengsenü ih akang ihrü kukhi liwünung, Tsingrangba nühnü ihrü trong. Hütsüba anyicheh la liwünung. Ihsa, anai khüdu du akhi kyo chah du linungnung. Tsingrangba tsü müdhekonü alongshong khüdu thsasohkonü, ihsa akang liwünung. Khürü tusü, shutsa la, anbü la, lili la, nü mükhang truko khürü lirü mah-o. Amüi jünirüti, chünye Khrista-nü nü tsü khangdujünung. Abinü alih mülung khüdunü chah ko ih chah nikehjükonü, hütsüba shalom la tsü wükonü, nühnü khode tsütobinü, nü tsü khangdujünung, anbü nü tsü thsanung, lili la thsanung, kuthsi la thsanung, akang la thsanung, tsingtsü kutsü thsanung, lüpcho akyangba thsanung, Tsingrangba-nü khangdujünung, ko hütsüba tsü akang kinadong, ko hütsüba tsü Khrista thsanü, ko hütsüba akang kinadong la ihsa tsütopehkonü, akyangba la, I don't know anything, ihnü tusü mümüdhe. Ta ihnü khüdu müdhele, Khrista-nü ih khyang jücho. Ihnü khüdu müdhele, Khrista-nü ih khyang tsingtsü kutsü yoba jücho. Ihnü khüdu müdhele, Khrista-nü ih khyang lang khangdujücho. Ihnü khüdu müdhele, Khrista-nü ihrü kukhi ba suro la mütochoe. Tsingrangba-nü khyang anengse jüre, ko hiba nü tobanü nü tsü khangdukonü, Tsingrangba khyang anengse jücho du tsü. Hütsüba anengse jüba la ihsa kukhi ko akang liwünung tsü, khürü along yapnung. Ihsa pümji la, chünye liko atu mülinung ko. Ihsa kuthsi la, chünye liko atu mülinung ko. Ta ihsa nengdang amüwanungba khüdu tsü, Khrista-nü ihsa khyang, hütsüba sakhi mii-o jüba la tsü. Hütsüba sakhi bikonü Tsingrangba nengsenü akang kukhi liwünung. Hiba yu hi khunü chehchore. Tsingrangba-nü ayuchirü apüm müwajüng. Müjangnü, dangkhidangnangnü, hiba aza shokhi thsanü, ihsanü za shonü wünung. Müjangnü, Tsingrangba khyang akang kutsü chonü, ihsa akang kukhi alaa dhingchikonü Tsingrangba ih alih mülung khüdu de ko nü khyang jüre. Jisu. Ihsa apüm nü münung ko Tsingrangba te yonung ih alih mülung khüdu de. Nü yo sakhi lichonü ih akang lirnung Tsingrangba. Nühnü ih trong. Konü Tsingrangba te yonü. Hiba dangkhidangnang müjangnü, nühnü tu yunü khingyernü, müjangnü kyonü, ihsa apüm dangkhidangnang kyo amen thsa aza shokhi thsa aza shonü würe.